Muaj ib co phooj ywg nej kuj noog tuaj hais tias yus lub neej no cas yuav txom nyem ua luaj, puas muaj txoj kab teg muaj nyiaj nplua nuj, thiab puas yuav muaj txoj kab teg uas nrog luag tej raug lej? Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ob peb txoj kab teg yuav muab coj los qhia rau peb sawv daws tau saib thiab tau ua kev kawm ua ke. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv. Yog hais tias leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab tshiab xwb, ho pab nias caum kuv kom peb ho sib paub tau ua phooj ua ywg thiab thiaj li tau sib pab txhawb nqa. Ua ntej peb yuav mus saib kab teg nyob rau hnub no, thov hais ob peb lo lus no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kev saib kab teg no nws tsuas yog ib txoj kev ntseeg xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nyob rau ntawm yus lub siab thiab nyob rau ntawm yus tus kheej. Yog koj kab teg zoo, koj xyaum ua qhov zoo, hais lus zoo, xav qhov zoo, thiab koj tsis ua phem rau leej twg, koj mus txog qhov twg los tus laus foom lus zoo rau koj, tus hluas los foom lus zoo rau koj, ces nws yuav muaj yam zoo zoo nkag los hauv koj lub neej. Koj khwv me xwb los tau ntau, koj lam ua dog ua dig xwb los yeej txaus noj txaus haus lawm. Tej laus twb ib txwm piv txoj lus hais tias zog loj tsis cuag li hmoov loj. Mas peb ua ib leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog koj yog ib tug neeg zoo lawm ces yeej yuav tsum muaj yam zoo nkag los hauv koj lub neej xwb xwb li. Tab sis koj yuav tsum rau siab ntso khwv thiab rau siab ntso rau koj lub hom phiaj, tsis txhob nyob tos pw tos txoj hmoo xwb, es qhov zoo ntawd thiaj li yuav los raug rau koj. Ho yog hais tias leej twg cov kab teg yeej zoo ib yam cov uas kuv yuav hais tom ntej no, tab sis koj mus ua ib tug neeg phem, ua neeg huab noj huab haus, mus ua tub sab tub nyiag, mus muab luag lwm leej lwm tus li los ua yus tug, mas txawm hais tias koj kab teg yuav zoo npaum li cas los yeej pab tsis tau, thiab txawm hais tias koj yuav khwv npaum li cas los koj lub neej haj tseem txom nyem. Yog li ntawd, phwj kom txhob nkim lub sij hawm, kuv yuav muab ib sab kab teg no coj los qhia ua piv txwv rau peb sawv daws tau paub thiab tau kawm ua ke hais tias kab teg muaj nyiaj nplua nuj es ho zoo li cas. Zoo ib yam sab tes uas kuv muab coj los piv txwv no, mas nws muaj cov kab teg nce thiab muaj kab teg ntau heev. Peb ua neeg nyob mas feem ntau yeej yuav tsum muaj plaub txoj kab teg. Txoj thib ib zoo ib yam txoj kuv kos no yog txoj kab teg lub neej txoj sia. Yog hais tias txoj kab teg lub neej txoj sia no nws pom tseeb thiab nws ntev zoo ib yam txoj kuv kos no, ces yuav ua rau yus tsis muaj mob muaj nkeeg. Ho txoj thib ob ntawm sab tes no yog txoj kab teg lub hlwb. Mas sab tes no txoj kab teg lub hlwb nws pom tseeb thiab nws ntev. Yog thaum txoj kab teg lub hlwb nws zoo li no, ces yuav ua rau yus muaj lub laj lim tswv yim zoo. Txoj thib peb ntawm sab tes no yog txoj kab teg lub siab, mas nws kuj pom tseeb thiab ntev zoo ib yam qhov kuv kos no. Yog hais tias txoj kab teg lub siab nws zoo li no, ces yuav ua rau yus kev hlub raws li siab xav thiab ua dab tsi los muaj lub siab ruaj khov. Txoj thib plaub ntawm sab tes no yog txoj kab teg txoj hmoo, mas sab tes no txoj kab teg txoj hmoo nws ncau ua ntau txoj heev. Yog hais tias thaum yus sab kab teg, nws muaj cov kab teg ncau ntau ntau zoo ib yam sab tes no, txhais tau hais tias yuav ua rau yus lub neej ruaj khov thiab yuav ua rau yus muaj nyiaj nplua nuj muaj suab nrov npe. Zoo ib yam sab tes no, nws muaj ib txoj cau mus rau tim tus ntiv tes rawg qab. Txoj no mas nws txhais hais tias yus yuav muaj kev lag luam zoo heev. Ho muaj ib txoj ho nce mus rau ntawm yus tus ntiv tes coj nplhaib, mas txoj no nws qhia tau hais tias yus yuav yog ib tug neeg uas muaj suab nrov npe thiab yuav muaj tib neeg txhawb nqa yus coob heev. Ho muaj ib txoj nce mus rau saum tus ntiv tes nrab, mas nws txhais tau hais tias koj yuav khwv tau nyiaj yooj yim thiab muaj ntau txoj hauv kev ua rau koj khwv nyiaj. Thiab nws ho muaj ib co zoo ib yam cov uas kuv kos no, mas nws txhais tau hais tias koj yuav muaj vaj tse muaj liaj teb, thiab yus yuav tsim tau ib lub tuam txhab los yog ib lub company ua yus tug. Mas cov zoo ib yam cov kuv kos no mas nws tseem txhais tau hais tias thaum koj muaj suab nrov npe, nws yuav pab pov hwm koj lub suab npe kom tsis txhob poob mus rau qhov phem qhov tsis zoo. Mas hom kab teg zoo li no tsawg tsawg leej thiaj li muaj xwb. Yog hais tias leej twg muaj nyob rau hauv ob sab tes, mas leej tib neeg ntawd yog nws tsim tau ib yam twg los yuav muaj neeg txhawb nqa nws coob heev, thiab nws lub laj lim tswv yim mas yeej xav tsis zoo ib yam luag lwm leej lwm tus. Nws nyiam yam twg mas nws kawm yam ntawd kom paub zoo tshaj plaws, thiab nws tawm tau ib lub tswv yim twg mas zoo ib yam yeej tsis tau muaj neeg hais dua thiab tsis tau muaj neeg hnov dua li. Yog hais tias hnub no koj muaj ib tug me tub me nyuam, koj hais li no nws ho mus ua li tod, nws lub laj lim tswv yim tsis zoo ib yam koj lub, thiab nws xav tau tej yam niag txawv txawv uas tsis tau muaj neeg hnov dua li. Koj sim muab nws ob sab kab teg coj los saib seb tsam ib pliag ho zoo ib yam cov kuv hais no. Mas hom neeg no nws kuj tsis yog ib hom neeg uas tawv ncauj, tab sis nws txoj kev xav tsis xws ib yam luag lwm leej lwm tus li. Nws xav dab tsi mas yeej xav tau mus deb thiab xav tau zoo tshaj xwb. Ho muaj ib hom kab teg mas nws kuj ncau zoo ib yam cov uas kuv qhia ntawd thiab, tab sis txoj kab teg txoj hmoo ntawd nws ncau los ntawm txoj kab teg lub neej txoj sia. Mas hom kab teg no yog hais tias leej twg muaj, nws txhais tau hais tias tsis tshua muaj tus pab yus, ua ntej yus yuav tau ib yam dab tsi mas yuav tsum peem los ntawm yus tus kheej xwb, tab sis kuj yuav ua neeg muaj nyiaj nplua nuj tau ib yam nkaus. Thiab nws kuj muaj ib hom kab teg uas muaj peb txog kab teg nkaus nkaus xwb. Mas hom kab teg no yuav saib tau ntawm cov roob zoo ib yam cov kuv kos liab liab no. Yog hais tias cov roob no yeej puv npo es tsis muaj qhov saus li, thiab nyob rau saum koj cov yas tes es nws muaj ib co kab teg nce ua saud lawm, zoo ib yam daim duab uas kuv kos no, los koj yeej yuav yog ib tug neeg uas muaj nyiaj nplua nuj tau tib yam nkaus. Txuas ntxiv no mus ho yuav coj peb mus saib txog cov kab teg raug lej los yog kab teg muaj hmoo. Yog leej twg muaj nyob rau ob sab tes lawm, mas feem ntau yeej yuav tau ib pob nyiaj qhov twg los, tsis hais koj yuav raug lej los yog lwm tus pab rau koj. Yog hais tias nej leej twg txoj kab teg txoj hmoo es nws nce zoo ib yam txoj uas kuv kos no, thaum nws mus kawg rau pem, nws ua ib lub hnab nyiag rau pem, txhais tau hais tias koj txoj koob txoj hmoo yeej los zoo thiab koj yeej yuav muaj lub ua kaj los yog muaj lub zoo caij nyoog uas koj yuav raug lej thiab. Ho muaj ib co mas nyiam yuav lej raug tas li, tab sis tsis tau nto ntau. Hom kab teg ntawd mas nws zoo ib yam daim duab uas kuv kos no, nws muaj tej txog me me uas nce ntawm koj txoj kab teg lub neej txoj sia ua saud lawm, tab sis nws ho pom tsis tseeb thiab tsis meej heev. Mas hom neeg muaj txoj kab teg zoo li no, nyiam yuav lej raug tas li, tab sis ho raug tsis tau nyiaj ntau, tsuas tau me ntsis me ntsis xwb. Yog hais tias nej leej twg yog ib tug neeg uas nyiam yuav lej heev, tab sis koj ob sab tes ho tsis muaj cov kab teg uas yuav raug lej zoo ib yam kuv hais no, koj yuav tsum tsis txhob yuav tas li, es thiaj li yuav tsis ua rau yus poob nyiaj. Koj yuav tsum tos kom zoo caij zoo nyoog, los yog koj npau suav zoo rau koj mam li mus yuav, mas thiaj li yuav raug. Mas peb ua ib leeg tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua ntej koj yuav tau ib yam twg los yam koj tsis tau nqis peev li, los yog koj yuav tau ib pob nyiaj los ntawm kev raug lej, mas koj yeej yuav tsum npau suav pom qee yam ua ntej. Mas hais txog kev npau suav, es yus yuav npau suav li cas, yus thiaj li paub hais tias yus yuav raug lej los yog yus yuav tau ib qho nyiaj los? Mas feem ntau ntawm cov kev npau suav uas yuav raug lej ntawd, muaj qee tus kuj npau suav hais tias yus tau pom los yog yus tau cuab tau ib co ntses uas coob heev. Ho muaj qee leej kuj npau suav hais tias tau pom tej lub hleb uas muaj neeg tuag nyob rau hauv lwj thiab txaus ntshai kawg nkaus. Ho muaj qee leej kuj npau suav pom quav los yog quav lo yus tag. Thiab kuj muaj ib txhia lawv tau piav hais tias lub sij hawm thaum lawv yuav raug lej, lawv saib lawv ob sab kab teg muaj tej lub tias liab tawm nyob rau ntawm tus ntiv tes nrab los yog tus ntiv tes coj nplhaib ntawd. Mas raws li cov kuv ib txwm tau hnov thiab kuv ib txwm tau kawm los, feem ntau ntawm tus tib neeg uas yuav raug lej puav leej npau suav zoo li no. Tab sis peb ua ib leeg tib neeg nyob no nyias muaj nyias kev npau suav, muaj qee zaum yus tsis npau suav li ntawd los kuj yuav raug lej nws kuj muaj thiab. Yog li ntawd kuv tsuas saib kab teg los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis nkag los koom kuv nyob rau zaum no, vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.